Tulong kau whakapuatu a hoku tuunga kua mahina hino te shima i nā whuaru tanuru me nukunuku wholaha te whisi pamau kau nofo i hoku ke kau o kou whakawatanga i he apia ko maa mua tonga. Ko hoku te wā ko ngā tukuri i ko ka anga e ku ngā tukui pe me he loto ka i ano pe tui ki ai ngā kakama ko e nusi ko e hei pe me whaosia ko e lau aile na yawa kakala pe me he funga where ane pe ko e kahua ki tongi ko hoku pule o tona e kukia pe me he vai ko tāpinga me te whisi babau ko whasta o runga ko e toa ko tākaya where me babau tāne alea ko e kalapu mos ko la pe me mawhanga hoe ki mo e kāinga mo kātaki o tātalele a mahina hino te shima i ngā wāru ka nuru uruku wholaha te whisi babau ka e nofo hoa ki ngāo.
Malo pito ai whakako whatokia I he whiawhi koe ni. Koe tau ngā hono waia I he konga hono ua koe whiawhi I mesta o ngā